أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Ehón gura duniyair maze ekkán dhoror hálot soler. Yián bekkúne zano, hétolla yián honíkkáre yián en hoiyóre hoibár nái, bekkúnor dilor maze aiccé dé óit fare ehón yián ki soledde. Toi Allah taalaye hétolla bekkúnore dhor ar búkottú maincóre hefazot rakók. Ar manúic bekkúnore iman adde sehet loiyóre rakók. Añára musolman, Rosulullah sallallahu alaihi wasallame añárare ekkán safai, yáni nezafot, safai ziyánore hygiene buli hoó. Ekkán safair beci furana tradition añárare diyé. Toi ziyánolla buliyóre ehón soledde thaimor maze, aijja hailla ze ekkán musibot duniyair maze soler, e thaim yiánor maze yiánor uore beci tawajju der. Toi ehón ze mosalagan soler, yiánor maze añí hono dhaktor no, hé hísabe dhaktori lainor hotá hoiyum de no, baki ziyán añárar dórmor loiyóre ziyán link asé, híyanor babote kessú tozkara añí onorar fúañti goríbolla saidde. Rosulullah sallallahu alaihi wasallame formadde, إذا سمعتم الطاعون بأرض فلا تدخلوها، وإذا وقع بأرض وأنتم فيها فلا تخرجوا منها. Añárare Rosulullah sallallahu alaihi wasallame Allar torfóttu din ziyán aní diyé, yián ekkán hámica ek faiththa buzé de, ek faiththa, ek mainga za de héndilla din no, yián ekkán beci mu'tadil, beci balance asé de héndilla din. Hétolla eçé añára zedún, añárar dórmi mamala ókkol asé, añárar akida loi bazaiya mamala ókkol asé, yiánor maze añára dekíyum de rouhaniyotor fúañti fúañti, spiritualityr fúañti fúañti duniyair maze asbab, usila, iínore dóri rakón, yiáno asé fúañti. Hétolla ek mainga óiyore Allah taalaye tawakkul goríbolla, Allar uore bórusa diyóre boói táibolla, seraf yiáno no hoó, ar Allare foóraiyóre bana duniyair asbab, zahiri asbab dóri táibolla yiáno no hoó. Fúañti asbab dórar fúañti fúañti Allaró saittha tawakkul ziyán asé, yiánore dóri rakón, tawakkulor hé saidor yiánore yó maintain gorí rakón, yiánor nam óiye de ki Islam. Yáni spirituality adde duniyair ziba material asbab asé, iín diniyanore balance gorí rakón, yián óiye de añárare ziyán Islame cíkaiyé. Tó Rosulullah sallallahu alaihi wasallame añárare endilla woktór maze ki hoiyé? Endilla aham biyaram ziínore ehón epidemic buli hoór, toi ottó iínor maze Rosulullah sallallahu alaihi wasallame ki goijjíl? Yátoba Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor torfóttu hondilla guidance asé? Toi yián saito saile Rosulullah sallallahu alaihi wasallame ottó iínor maze hondilla añárare guidance diyé, yiánore añára bodua sai, kessú thaim yiánor maze haçai. Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor uggwá hadisor maze formadde, "وإذا سمعتم الطاعون بأرض", tuáñra zodi hono zagar maze, hono zominor maze, Allah taalar hono zominor maze, waba biyaram, yátoba aba biyaram hoile hoó, endilla hono am biyaram óiye, ziba fara, ekzonttu fara ekzonor za, ibare aba biyaram en hoiyó añára. Toi endilla aba biyaram zodi hono zominor maze óiye de óile, "فلا تدخلوها", tuáñra zomin yiánor maze ar no goilló. "وإذا وقع بأرض", héndilla hono zominor maze óiye, "وأنتم فيها", tuáñra héçe asó de óile, "فلا تخرجوا منها", héntu neiliyó no zaiyó goi. Toi yiánor maze be muktasar maze eçé didi lamba cura hoibar nai, lamba cura goríbar nai, baittat hotá. Yián óiye de ki eçé añárattu spirituality, Allar uore tawakkul raká, Allar uore iman raká, yiánore fúañti maintain gorar fúañti fúañti duniyabi asbabore ki gorón, ektiyar gorón, yián diniyanor nam óiye de balance diniyan, yián óiye de Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor sunnot. Toi ottó iínor maze zodi añára en hoi, Ottó iín maze zodi añára eén hoi, na, biyaram hoóde ín Allaye di fare de, añáttu kiyólla nomás no fora forer, no foitto za forer, mosjid bánka gorer ítara, yátoba héndilla kan serof Allar uore tawakkul óiye eén hoiyóre serof boi táile, tuáñttu duniyair maze ham tam gorá no foitto. Waiccá góror maze neçi tái, Allar torfóttu direct ekkuare feçor maze hána gole de héndilla gorí faittá. Toi hétolla Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor ziyán guidance, yáni hedayot ziyán añáráre diyé, yían óiye de ki, tawakkulor fúañti fúañti Allar dhor, Allar tawakkul, acá, boroca, yíanor fúañti ziyán duniyair dhaktor ókkole, yáni ahlul ikhtisas, specialist ókkole ki hoór, yíanoré yó fúañti soón. Hétolla wokto iínor maze zedún musolman society asé, yátoba omuslim society asé, iíne bekkúne ekkán hotá hoódde ki tuáñra afosor maze gathering no goijjó, yáni beci dola no óiyo zon loi zon, kiyólla biyaram yían ezzonottú ezzon hañsé beci fara, biyaram yíane beci mare de no, bolke beci ezzonottú ezzon hañsé toratori faraiyóre manúic íbaré yó biyaramma gorí feledde. Toi yíane maredde yían sailé noóile beci manúic honó no héddún moredde no. Morattún aró hára farai manúic biyaramma ói zagói. Hétolla Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor guidance ottó iínor maze yían óiye de ki, "وإذا سمعتم الطاعون بأرض فلا تدخلوها." Honó zagar maze zodi endilla abai biyaram aiccé de óile tuáñra ér zominor maze zai no goilló goi. Yá bade hoódde, "وإذا وقع بأرض وأنتم فيها فلا تخرجوا منها." Honó zagar maze óiye tuáñra héçe asó, héttar maze héntu neeliyó no zaiyó goi. Yá mani tuñí neelile, tuñí biyaramoré dhoraiyóre yó no neeliyó, yátoba tuáñttu óiye tuáñr fúañti fúañti ar zonor héçe zait fare, yían óit fare, diniyan possibility asé. Toi héndilla Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor ar uggwá hadis asé, yían óiye de ki buli hoilé, Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor ttu ebbar uggwá maincé fusár lodde, "Ya Rosulullah, añí añár uthfare no bandiyum, eri di rakíyum, yá bade Allar uore tawakkul goijjum né, náki uñçóre yó bandiyum, tawakkul ó goríyum?" Toi Rosulullah sallallahu alaihi wasallam hoódde, "اعقلها وتوكل." Yáni uñçó ban, tawakkul ó gor. Uñth no bandiyóre, goru no bandiyóre, maijja maijja goru íbar dai boi suri nibo, yíanoré no dhorai héddur maze tawakkul gorí no bandi boi táikko, no. Uñçó bando, tawakkul ó goró. Tóile ottó iínor maze añáráttu hás gorí, "فاسألوا أهل الذكر." أهل الذكر mani ahlul ikhtisas, specialist ókkol, biyaram yíanor specialist ókkole ki hoódde, híinoré yó fúna foribó, fúañti yíano biccác raká foribó de ki, Allaye no dile biyaram no, Allaye dile ó de, yá bade Allaye no maille no more, Allaye mare de. Yíano fúañti biccác raká foribó, biccácor fúañti hár decór maze, hár zagar maze, héçiyar dhaktor ókkole, héçiyar hókumote ki hoór, yíano añáráttu fúna foribó, yíano añáráttu mana foribó. Toi ehón ottó iínor maze hókum beci issá dec ókkolor maze yían hoódde ki, hokkán cizor beci ki gorér, nosiyot gorér, hokkán cizor beci nosiyot gorér de, hér bútore ek nombor óiye de ki, personal hygiene. Personal hygiene mani zati safai, yáni nizoré nize saf gorí rakón. Zati safai, yáni nizoré nize zeddúr fare eddúr saf gorí rakón, hás gorí át duwón, yá bade muk át dui rakón, zeddúr fare eddúr gattú hosara no táfan, gam no táfan, héndilla gorí óre tákon. Toi hás gorí át duwáre beci takid gorér. Toi át duwá yíanor Islamor maze hoddúr yíanor takid asé de. Incállah, añí baad lasottu zaiyóre ekka gorí hoiyúm. Yáni Allar nobiye, Allar nobi honó dhaktor ó no accíl, Allar nobiye honó zagar maze jarasim, yáni zibanu tákito de híin ó no sinto, Allar nobiye honó hon zagar maze bacteria accíl de ciz híinor honó specialist no yían mani. Toi of course Allah taalaye zein zana diye híin zainto hámaha. Toi híinor honó specialist no accíl. Átor maze hodún siyon siyon gura gura fuk táke, híinoré feçot goríle feçor maze ocúk ó, feccar maze ocúk ó. Híin hédun no saiyóre, lekin Allar nobiye ziyán añáráre át duwár tradition ziyán deháiye, yían beci deep tradition, subhanallah. Yáni hoçé hoçé át duito hoiye, hobar duito hoiye, keéngorí duito hoiye. Yían de asé, subhanallah, Islamor yían maze sailé yían zobordos lage. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam honó uggwá dhaktor hísabe honó specialist no accíl, uggwá medical doctor no accíl. No táiyore héndilla hodún ciz hotá yían keéngorí hoi faijje yían sailé yían buzá za de ki, of course, córiyot ibá hone diye, en uggwá torfóttu aiccé córiyot ibá, en uggwá zator torfóttu aiccé, zibá niki insánor hákikot, duniyair maze cóñçottu cóñço cizor hákikotor uore zana asé, zibáttu malumat asé, héndilla uggwá zate pake córiyot yían diye de yíanoré buzá za. Toi ek nombor maze óiye de ki, personal hygiene. Personal hygiene mani zeddúr fare héddúr nizoré saf rakón, hás gorí hér bútore át din yían. Toi beci beci át duwón. Hás gorí thaim inor maze. Dui nombor or maze nizottú hono hañcile, yátoba háñccaile, át don, hás gorí át no, endilla gorí átor hoikka don, ar no faille, sorry. Ek nombor or maze endilla hono tissue don, tissue di mator en háñccaile toratori in félai don. Dui nombor or maze in zodi tissue tissue kessú nai, endilla átor hoikka don. Toi át duon, yá bade héndilla zeçé bec manúic asé, zaga hínor maze no zon, zeçé maincór loi beci gíca gíca ó, zaga hínor maze no zon, ar zettór fare mukor maze zibán mask hoó diyóre, endilla muk gúroni ziyán asé, gal gúroni, yían don, ar yá bade nizor nize sáf rakón, ar sófor tofor beci no gorón. Hás gorí ciz ín Óre beci zorurot óiye, zere añárar hás gorí refugee báiyain ókkol Bangladecor maze táke, ze taráttu táibolla muckilat ókkol asé dhoilla bodhoilla, hé zaga hínor maze ossú zodi Allah taala no goruk, endilla ekkán biyaram zadde ódde óile héttor maze héçe nuksani goríbar possibility, emkaniyot beci, hétolla zaga ínore héçe beci ki gorón sa, riayot gorón sa. Hás gorí nizor gaáre sáf rakón, hañcani edde háñccanire ousi don, Toi yá bade beci beci át duon, maincór loi ere direct contact, mulot tulot no gorón, kiyólla mulot tulot ibá goille, inda asé fuk zin asé fuk ín, átottú fara, ar héndilla háñccaile háñcanir zibá, sefor, renu ókkol, sefor lor, renu ókkol zibá, yátoba cíyoinor renu ókkol, cóño cóño cíkka ókkol, fúñra ókkol zintu za, ibá héntu fara, dhaktor ókkole hén hoór. Hétolla yíanoré biccác gora foribó, fúañti uáno biccác gora foribó de, Of course, iín bekkúnor fisé Allah Taala asé, Allah Taala iín bekkúnoré plan gorédde, control gorédde, yíanoré biccác raká foribó. Iín biccác rakár fúañti fúañti dhaktor ókkolor ziín añáráre nosiyot gorér, híin mana foribó. Híin óiye de ki beci endilla jamot no zon, yátoba beci jam no gorón, beci zakor maze no zon, zeçé manúic ezzon loi ezzon dholadholi ó héndilla zagat, ezzon loi ezzon hom az hom 1 mitar anik, yáni 3 fit, tokriban 2 át, 2 át anik dure tákon, yá bade mulot tulot no gorón, Of course, yián no táiyo de ki, mulot no goille salam no goitto hoór en tháriba no, salam loiyóre, mulot loiyóre diyan alok ciz. Salam hoó diba, "Assalamu alaikum" muke hoón. Mulot hoó diba, arekkán ciz áte át milon. Hétolla mulot loi salam loiyóre forok. Mulot no goitto hoór mani salam no dito hoiye hén no. Mulot no goitto hoór de. Toi ar át beci duito hoór, héndilla nizor nize beci sáf raito hoór, bezorurote sófor tofor góttu no neilto hoór, hás gorí góttu no neilto hoór de héçe bútore ehón kissú kissú, musolman somaj ókkolor maze nomazor yó giyar maze mosjidot zaiyóre dol óiyore nomaz forar yó kissú mana gorédde asé, hé hísafe híyano manon sa. Toi héçe hodún maincé abar endilla gagodai gorédde asé uá, añáráre ki hoó de, engori ore nomazottú ruké de, en hoi ore, zere nomaz foribálla hás gorí manúic joma no óito hoiye, hé zagar maze 10, 20 házar, 25 házar manúic zaiyóre dua goríbálla zai, zadde asé. Of course, yián Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor sunnotor hélaf honnán, zere tuáñrare mana gorér uggúa ahlul ikhtisas, yáni uggúa specialist e ze zagar maze mana gorér, hé zagar maze mana yián no mani ore, Allaye biyaram hoó de koronare no, tuáñra Allare bec doro, en hoi ore, 25 házar manúic zaiyóre ekkánor maze dua gorédde, yián Allar nobir sunnot no. Allar nobir sunnot endilla musibotor thaimor maze, toi Allar nobir sunnot endilla musibotor thaimor maze, joma zeçé no óito hoiye héçe joma óiyore bec gorí bec manúic zai dua gorón, yián Allar nobir sunnot no. Yián bolke Allar nobir sunnotor hélaf. Allar nobi yián hoiye de ze zagar maze endilla biyaram óibar possibility asé, héçe no zaito hoiye de, Toi zibá hádis añí onoráre cúrur maze fúnni. Hétolla hámica ó báiyain, zette añára dórmo goríyum, Allare maniyum, hétte spirituality edde duniyar maze material zin asbab ókkol asé, duniyanore añárattú balance raká foribó. Yián ki ruhaniyot, ruhaniyot mani tawakkul, iman, Allar dór, yiáno fúañti fúañti raká foribó, yá bade duniyar maze zin duniyabi asbab ókkol asé, inore yó ektiyar gora foribó. Toi Allar nobi hoiye fán bana Uñthore no bandíyore Allar uore tawakkul no goijjó, bolke uñthore bandí baade Allar uore tawakkul goró. This is iman. Yián óilde iman. Toi ze zagar maze manúic joma no óito hoór, hé zagar maze ki boliyore 25 házar manúic, 20 házar manúic abbar dol óiyore joma goríyore dua goríbolla zor. Allar nobiye joma goríyore dua goitto honódin no hoó. Endilla joma óiyore dua goríbolla en uddá honikka no hoó. Toi dua hoódde híyan, of course, Yián uçáto gorí fare, boiçáto gorí fare, yá bade neçato gorí fare. Dua hoódde yián hámica goró, hámica goró. Uçát, boiçát, neçát, ozu táile, ozu no táile, toiletot golibar agottú, toiletottú neili baade, yá baade endilla rastat, garit, hár zagar maze goró. Te ze zagar maze dhaktoror dola no óito hoór, hé zagar maze abbar zoma ói, ói, héndilla kessú bái eno dode añárar refugee campor maze dehá giyé, añárar, Bangladecor refugee campor maze, of course, yián Endilla ekkán ababi aram aile Allar nobiye ze guideline diye, guideline yíanor hélaf. Allar nobiye ze guideline diye, guideline yíanor hélaf. Hétolla Allar nobir guideline óiye de ki, ziyán specialist ókkole hoór híyanor malon, toi híyan óiye de ki hás gorí onoráre bar abbar hoóir, nizor gaáre foriskar rakón, ekzonottú ekzonor ekká dure gorí rakón, ar beci beci át duwon, bekar sofor tofor no gorón, baár mikká no nelon, zere jamor maze no zon, toi iyen óiye de ki, okto inor maze, wokto inor maze Allar, ziín añárar specialist ókkole ki gorér, añáráre nosiyot gorér. Te hás gorí okto yiánor maze añí aró ekkán ciz onoráre beci remind goríbolla sail de, yián óiye de ki, át duwar tradition. Yián át duwar tradition, subhanallah, yián Islamor maze endilla ekkán deep tradition de. Rosulullah sallallahu alaihi wasallame ho zagat át duito hoiye sai, añára yá bade Rosulullah sallallahu alaihi wasallame keéngorí át duito hoiye yián sai. Rakó coronavirus, yá bade COVID-19 inor hotá rakó. Rosulullah sallallahu alaihi wasallame ziín añáráre át duito hoiye, yiánor añárar seraf hygiene no, bolke yiánoré añárar ebadot loiyóre, ziín añáráttu Allaré daily ebadot gorá fore, iín loiyóre connection gorí diye. Ek nomboror maze sai añára, añáráttu fañs bar, fañs bar dinor maze nomaz fori añára. Fottí ottór maze añáráre Rosulullah sallallahu alaihi wasallame fottí nomazor agottú ozu banaito hoiye, right? Seraf ozu banaito hoiye de yó no. Ozu banar fúañti fúañti foila de ozu banaibar somot maze át ore dure bar dua fore. Iín goríbar agottú foila cúrur maze ekbar ki gorí felo? Át dui felo. Ozu cúru goríbar agottú foila cúrur maze hoódde ki át dui felo. Át duiye de seraf ekbar no, tin bar, three time. Fottí ozu, fottí nomazor age ozu gorá foribo, ozu banaibar agottú age foila tuáñra át dui felo. Át dui bade aró hobar tin bar. Tin baror maze aró ki hoór? خلل الأصابع, yáni engori gorí ar oñlore kilail goron. Ibá hoóde oñlore kilail goron. Kilail mane añárar zeén beçe dator maze gore kessú bazile, e híba, ibáre hoóde kilail goron. E kilail ibá goríbolla hoiye Rosulullah sallallahu alaihi wasallame. Yáni hondilla deep hand washing tradition. Hand washing tradition yiánore duniyair maze popular goríbolla buli United Nation ottu uggwá International Hand Washing Day hoiyóre banaiye. I think October or 15 tarik. Ibá International Hand Washing Day. Toi Rosulullah sallallahu alaihi wasallame añáráre ibá, añáráre hand washing tradition ibá bout age diye. Toi ibáre soiya, añára zeéñtte gaare fak goríbolla sai, héeñtte ozu banai di. Hálake manúic uggwáye hados gore de, boiyar haçe de fisóttu, baáre gore de za de arek zagattú. Híyan óileyo toó nomaz foribólla át duito hoiyé de, muk duito hoiyé de ere. Kiyólla hoiyé de Rosulullah sallallahu alaihi wasallame át ziín duito hoiyé, ozu banaibar somot ze añára part zibá dui, muk, át, yá bade matare musa gora, kiyólla sulore duile gar bazo hóraf ói zaibo, hétolla sulore fusito hoiyé de, musa mane fuson. Yá bade hanore bútore baáre fusi felon, théngore dui felon. Iín óiye de part uin ziín niki normally exposed to sunlight, exposed to open air, yáni gaa ziyán baár kule dehá za, zeçé cóçok fore, belor cóçok fore, dúil fore, hétolla part iínore fañs bar ozu banaibar somot ze, fañs giyar maze, fañs ottó nomazor maze, ozu banaibar somot ze dui felaito hoiyé. Yá bade aró tin bar, tin bar gorí ore duito hoiyé. Toi dui de aró keén hoiyé Rosulullah sallallahu alaihi wasallame, فأحسن وضوءه, bana uzu banaiye de no, uzure aró beci bála goijje, yáni beci time azi uzu banaiye, beci bála gori uzu banaiye. Foila hoódde ki uzu banaiye, من توضأ, ze uzu goijje, وأحسن وضوءه, ibar uzure abar hoódde aró beautify goijje, aró uzure de asé time azi goijje. Yáni hondilla Allar nobiye añáráre hygiene or, personal hygiene ore añáráre kuare serof direct ebadot loire connect gori diye. Serof, yáni nomaz zettót fora fore, nomaz fode yián sobse dhoóñr ebadot. Nomazolla ki gora fore? Ozu bana fore. Tóile fañs bar nomaz foille fañs bar ozu bana fore, at least. Ozu banaibar somot ze ekbar átore eddúr dúa fore, ar ekbar eddúr foila cúrur maze dúa fore. Eddúr dúa de híbare Allar nobi hoódde tin bar gori dibo. Héçe aró ki goro? Kilail goro, oñlore kilail goro, kiyólla? Íbaré de asé giya goron, fottí agagurar maze. Ar ozur maze yiáno sunnot de ki, hár zagar maze tuáñr át dola zon engori, át engori, yáni fottí gar maze, gar fottíkan surface or maze, zeddúror maze dúa forer, e dúa fotte washable surface yiánor maze agagurattu hátore engori ore wrap goron. Tóile fottí agagura gaare engorí hár zagar maze gaa bazon engorí yián ekkán sunnot. Yián endilla deep tradition. Toi yián óiye de kiyór maze? Ozu maze. Yá bade ozu bade Rosulullah sallallahu alaihi wasallame aró hoçé hoór, toi ozu yó hondilla gorí ekkán hékmot ola ozu diyé só. Añára boiyar haçi de ar dhákottu, pecab pahana gorí de ar dhákottu, lekin añárare nuwas foribar somot maze nuwas añárare parts uin dúito hoiyé de ziín hámica exposed. Yáni bar kultu dehá za, zere roid fore, zere de asé boiyar haçe, sorry, zere de asé boiyar loiyére baze, yá baze zere barot dúil baze, zere maincór át baze, zere de asé dhoilla bodhoilla surface or maze touch gora za, zaga hín beggín óiye de, zeki expose óiye de zaga, parts hín, surface hín dúito hoiyé de. Hín subhanallah beci hékmot. Halake Rosulullah sallallahu alaihi wasallam hono uggwá medical specialist no accíl, toi medical specialist no táileyó, endilla hodún deep tradition di faijje de, diyé de, yián óiye de añárattu yián buza forer de, Rosulullah sallallahu alaihi wasallamore message hín hontú diyé, revelation ibá hottú aiccé, híba óiye de en uggwá zate pak, zibáye e duniyar secrets ókkol, endilla physical secrets ókkol iín bekkún zane. Toi héñtte át ecca, aró hoñtte dúito hoiyé, Rosulullah sallallahu alaihi wasallame aró át dúito hoiyé de, zeéñtte manúic uggwá gúmottu uçíbo, zeéñtte manúic uggwá gúmottu tán faibo, hóde tuáñra otún foijjonto honó song hoddá, tal song hoddá, luça tuça maze át no diyó, zetún age tuáñra át dúi no félo. Toi Rosulullah sallallahu alaihi wasallame héndilla areggwá hádisor maze hoódde, إذا نام أحدكم وفي يده ريح غمر فلم يغسل يده فأصابه شيء فلا يلومن إلا نفسه. Hóde honó uggwá manúic gúm giyé, gúm zaibar agottú hóde át dúi no féle, toi át dúi no féle de híbar átor maze bac táa giyé goi. Sóiya. Honó uggwá manúic gúm giyé, gúm zaibar agottú íbar átor maze bac honó, yátoba bát háiye de telor bac, yátoba honókkan waniyan dózil de hósorar bac, yátoba honó endilla sorofor bac, endilla honókkan bac táa giyé goi. Bac táa giyóre íba hóde kiyót giyé, nuwas giyát giyé, gúm giyé, át dúi no féle. Tóile manúic híbattú zodi kessú óile, فلا يلومن إلا نفسه. Híbaye hóde híbar nofsóre blame gorí faribó de, híbattú honókkan óile. Yáni honókkan óibo, óile hámaha áttor maze tuáñra hóde blame nizor nofsóre goríba de. Kiyólla át no dúi, átor maze bac táki, bát hái cúndor goríyore át no dúiyore gúm giyó de tolla. Kiyólla héçe honókkan óibar possibility asé de tolla. Rosule Pak sallallahu alaihi wasallame añáráre keén hoiyé, hóde, فلا يلومن إلا نفسه. Don't blame anybody except yourself. Tuñí nizoré bade honíkkáre blame gorí no faribá. Yáni yián arekkán tradition. Héndilla e hand washing tradition yiánor añí areggwá aspect Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor dehái. Toi yián óiye de ki Rosulullah sallallahu alaihi wasallam añáráre bát háibar agottú adde bát hái bade, hána háibar agottú, yá bade hána hái bade, hána randíbar agottú, hána randí bade, ódode, át duwón, yiáno Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor, Muhammadan, ki hóde, Islamic traditionor bútore, yiáno Rosulullah sallallahu alaihi wasallame añáráre bout age lóti diyé de héndilla ekkán tradition. Yá ki honókkan gúmottu uçíyore, át duwón, hás gorí eddúr, yá bade, hána háibar age, hána hái bade, hána háibar age adde bade ozu gorón yián uddá asé. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam hoódde hána háibar age adde bade zodi tuáñra ozu goródde óile hána yá maze borkot táibo, hé no hoór. Toi hand washing tradition iín sára faijja, coronavirus ore dafaibolla no, hand washing tradition yián Rosulullah sallallahu alaihi wasallam yián ekkán healthy hygiene añáráre di raikké de, beci age lóti asé, baki ziyán añára, óito fare, zeddúr yián loi amol gora foitto, yátoba amol gorí añára faittám, héddur añára amol no gorí. Étolla ziba hás gorí Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor, ziba hygienic, healthy hygiene asé, iba beci wide, subhanallah. Toi Rosulullah sallallahu alaihi wasallam héndilla, zedún gaar maze unwanted keñc ókkol táke, keñc iínoré sáf goríbolla hoiyé, hótna goráibolla hoiyé, yá bade Rosulullah sallallahu alaihi wasallame, istehmam, thattit gile, héndilla fecáb fahana goittó gile, híinoré sáf goríbolla hoiyé, yáni dúi felaitó hoiyé, toi ar ziín unwanted keñc ókkol, gere duáñr tole táke, yá bade aró, hooror tole táke, héndilla ziín unwanted keñc ókkol asé, iínoré sáf gorí felaitó hoiyé, yián ekkán Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor beci, ki hoó de, healthy hygiene, yáni hygienic lifestyle. Rosulullah sallallahu alaihi wasallame añáráre deháiye dé. Toi Allah taala añára bekkúnore toufik douk. Endilla aró bout kessú asé, séraf añí aijja uán sai sai dekí, hand washing tradition. Ehón zedún dhaktor ókkol asé, bekkúne yián hoó de ki tuáñra ekzon ekzon gorí taratari mulot no goijjó, ar mulot goríbar, iya bade yó, ar, sorry, át dinor maze hoóbbar át dúo. Dinor maze hoóbbar dúanor uore séraf Allah taala ye nomaz foribálla ziín hoiyé, Islamor maze ziín añáráre hoiyé, musolman háisiyóte híin goillé óibo, gúmottú uçíyore, fózor ottót ebbar, zuhur ottót ebbar, asór ottót, mogorib ottót, yá bade honókkan ciz háibar age, hái bade, tóile hé tobar hát dúile ar dhaktor óddin kessú fúna no foribó. Hé Rosulullah sallallahu alaihi wasallam añáráre ziín hoiyé, hás gorí hand washing tradition añáráre Rosulullah sallallahu alaihi wasallam ziba diyé, ibá añáráttu follow goillé enough. Gúmottú uçí, yá bade, gúm zaibar age yó héndilla, gúmottú uçí, gúm zaibar age, hána háibar age, hána hái bade, héndilla nomazor maze, fañs ottó nomazor maze, fañs ottó nomazor maze, ar héndilla zodi gusól gorí dé óile gusólor agottú yó. Te aró héndilla Rosulullah sallallahu alaihi wasallame uzur maze añáráre ziba golgola de nakor maze faní dito hoiyé, al-madmadatu wal istinshaq. Al-madmadatu wal istinshaq, yáni golgola gorón, kiyólla golgola goillé eçé bútore foijjonto ziín ki asé, tuáñttu hosor asé, híin baár kúla aái zaibói. Toi héndilla nakor maze faní diyóre, nakor maze baátor golgola diyóre dúi felon. Toi híin subhanallah, híin beci, beci nezafotor tradition, nezafotor rosom ibá añárar Rosulullah sallallahu alaihi wasallam ibá séraf nezafotolla diyé no, ibáre kuare añárar ebadot loi ere connect gorí diyé, nomaz loi connect gorí diyé. Nomaz óilde sobse boro ebadot musolmanolla. Toi híyan loi ere kuare connect gorí diyé. Toi Rosulullah sallallahu alaihi wasallame só, añára zeçá hottú baár fecáb fahana zendú goijjúm, híin ó dúi felaiyum, dúi felaiyum, lekin nomaz foribar somot maze añárar parts ókkol, gar átor parts ókkol ziín niki beci expose ó, muk, sul, nak, han, yá bade theng, át, iínore special dúibolla hoiyé. Hér bútore ziín gal, guáta yá bade nak. Galor bútore, ella ar hanor maze, engori ere ziba musa gori, añára engori matare fusi felai. Te fusibar somot maze kuare, entuya, engori kuare engori hanor bútottu fóñra foijjonto musi loi, fusi loi ere kuare hanor baár dhákottu bútottu fusi loi. Te ibá óilde musa goronor sunnot. Te yián óilde ki Rosulullah sallallahu alaihi wasallam añárare, ki hygienic tradition Rosulullah sallallahu alaihi wasallam añárare deháiye. Allah taala bekkúnore ibá mozin amol goríbolla toufik douk. Te ar wokto yiánor maze hás gorí, añárar ere Malaysiar maze añárar kissú tobligi bái ókkol loi ere, ya, bout media ókkole tana tani goijjé, hotá hoó hoi goijjé. Te media héçe, tobligi bái ókkol ze tará tobligor maze córik óil, yar agor jut hímar maze, te hítara zodiyo giyar maze zaiyóre, zeçé eçé test goríbar, coronavirusor test goríbar ze tará center ókkol, morkos ókkol zeçé zeçé buwá goráiye, héçe zaiyóre test gorí aile behtor óibo, yián hókumote sar. Te hás gorí cót dui cót foijjonto manúic eçé házir óil, kessú manúic zaiyóre ódode test goijjé, ar kessú manúic ze tará test no goré, hítarare test goríbolla eçé hókumote yián ki gorér, bol der, hétolla onora ze test no goró, zodi tobligi morkozor maze córik óiyo de óile onora yar age ziba jut óiye, Februarir ahérittu adde Marcor 1 tarik foijjonto, te onora meherbani gorí zaiyóre híbar maze córik óiye de óile, córik zetará óil hítara zeçé eçé test gorér héçe zaiyóre onora test híba lo. Te onorattú zodi honikkattú Allah no gorouk beram íba óiye de óile ódode tará dabai goríbo, honikkattú zodi UN or card no táile tará hono yián ozolla dabai íbar, ocúk íbar mamalar maze onorare hono card or mosolar kiya fisali no foribó. Hé hísafe onora no dhoraiyóre zaiyóre ze zattú ziyán maze dhahe, íba check goré de héndilla giya asé, ar héndilla UNHCR or torfóttu nombor ókkol diyé de asé. Onorattú zodi héndilla nizottú eçé tobligot zaile zo, no zaile no zo, tobligot onora gil de manúic óile giya toba no zo de hé manúicottú zodi héndilla hono alamot lage de óile, gola bic, ya bade thandi mikká, hañcani tacani, gaa zor, intin asé de óile onora meherbani gorí zaiyóre giya goró, hókumote hoódde hotá yián mano, yián óilde hókumotor hotá yiánore manon, yián óilde Allar nobir sunnot. Toi ar héndilla ehón Malaysiar maze góttu no nelibar zibá uggúa giya diyé, order diyé, MCO, Movement Control Order, hétolla ibáre onora ze zeddúr faro hámaha mano, ibáre mani solonnan yián añárar uore wajib. Kiyólla, iín óiye de ki, فاسألوا أهل الذكر, yani people of specialization, yani expert ókkolore, expert ókkole ze cizor expert, Hé sizor maze yar expert ziyán hoór, yíanoré manon nan, yían óiye de ki añárar Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor sunnot. Etolla Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor sunnot hísabe gile, ziba Malaysiar maze ehón góttu no neribolla hoór, zeddúr fare héddur social distancing, yáni samaji duri, samaji duri, ibá óilde social distancing. Ekzonottú ekzon alok gorí tákon, beci gonjamor maze no zon. Toi yíanor beci gonjamor maze no zaibolla buli óre héndilla kessú zagar maze, mosjidor maze nomaz no foribolla hoiye, no foribolla hoiye de óile híanoré manon, yíano de Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor sunnot, kiyólla Rosulullah sallallahu alaihi wasallame añáráre héndilla formaic diye, añáráre héndilla hedayot diye. Hono zagar maze kiyólla biyaram hoó de yían fara, biyaram hoó de yían fara. Toi Rosulullah sallallahu alaihi wasallame biyaram fara de yían aró bout hádis ókkol asé. Endilla yó hádis asé de ki Rosulullah sallallahu alaihi wasallame hoó de, "لا يورد ممرض على مصح." Uggwá biyaramma manúic, uggwá sehet ola manúic, sóhi salamot asé de maincór hañsé no aibó. Héndilla yó hádis asé, Rosulullah sallallahu alaihi wasallam biyaram no fara de hén no. Toi kessú ulama ókkole wazor maze, ere Bangladecor maze hás gorí waz nosihotor mahfil beci sole de, "لا عدوى", yáni hono biyaram no fara, fara de biyaram nai, hoiyére Rosulullah sallamor hádis asé. Ó bái, yían hádis ibar mani hono biyaram no fara hoiyé de no, biyaram fara de yían asé, bolke beci asé. Héndilla aró Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor hádisor maze aró bout mesal ókkol asé. Ebbar Saqif hoó de, Saqifor uggwá delegation Rosulullah sallamor hañsé aiccé de ere, hér uggwá maincóttu dot biyaram accíl. Te manúic híbare Rosulullah sallallahu alaihi wasallamore, Rosulullah sallallahu alaihi wasallame gathering or maze aito no de. Toi aito no diba de híbare durottu táiyore híbare ziyán gora fore yían goijjé. Etolla biyaram no fara de no. Toi lekin biyaram nize baze no fara, bolke yíanor maze Allar hókum asé, yíanoré biccác rakón, yían óilde iman. Yáni biyarame, sera biyaramor bote biyarame fara yían añáre nuksani goríbo, héndilla biccác no, bolke biyaram ódde Allar hókume biyaram farait fare. E zihere biyaram fara de hér yó Allar hókum asé, Allah taalar order, Allar control, Allar kudrot, hér behind o asé, yíanoré biccác gora foredde. Toi biyaram no fara hoiyére zeén hádis asé, yían biyaram no fara mani zetará endilla biccác goittó, Allar hono control sára, Allar kudrot sára biyaramor ge biyarame fara hoiyére añáre nuksani goríbo hoó de, e héndilla biccác yían no goittó hoiyé de. Bolke biccác uán gora foribó, biyaram o fara, héçe Allar o control, Allar hát o asé, Allar intervention o asé. Tóile Allar intervention sára biyaram fare fare hoó de yían biccác no goittó hoiyé de. Etolla yíanoré añárattú biccác gora foribó de ki biyaram hoó de yían fara, fara de biyaram óile fara, ziínoré specialist ókkole fara buli hoór, híin hámaha fara de ói. Tóile fara de óile híinottú forhéz gora foribó. Toi Rosulullah sallallahu alaihi wasallame zeén hoiyé, tuáñttú de asé ki hoó de, hono zagar maze óile héçe tuñí no zaiyó, tuáñr zagat óile tuñí oinno zagar maze no zaiyó. That's all. Yáni hondilla cúndoijja Islam. Yíanor añára de asé, emmaingani zaigói de hámica. Hoó de Allar uore tawakkul táile hoó de biyaram no faraibó, hoó de Allaré dhoraile hoó de biyaram no faraibó, koronaré dhora no foribó. Tuñí zodi Allaré hé dhorai óita, feçor bát tuáñttú feçor bútore goilto gai, hamot zano foitto. Toi hétolla biyaram fara de híanoré biccác gora foribó, biyaram híba nize baze hono fara de no, Allaye ódde zare diya fore de de. Toi Allah taala ye de asé bekkúnore endilla fara de biyaramottú, no fara de biyaramottú ar añárare hefazot gorouk, ar sóhi salamote añárar iman, amol, añárar hamani, iín bekkúnore Allah taala ye sóhi salamot rakouk. Toi eddúr loiyére añí furai de felair. Bekkúne dua goriba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añí abbar hoir hás gori, onora ze ze zagar maze asó, híba ye héçiyar hókumote hás gori endilla am maincór maslahatolla, am maincór maslahatolla, public interest olla hoó de hotá iínoré mana goribo. Toi Malaysiar maze héndilla ze báiyain asó, añárar refugee báiyain, ar Bangladecor maze ze báiyain asó, biyaram aile dol, dhoóñr dhoóñr, dhoóñr dhoóñr jamat bandi bandi dua goron, yián Rosulullah sallamor sunnot no. Dhoóñr dhoóñr, dhoóñr dhoóñr jamat bandi bandi dua goittó nelon, yián sunnot no Rosulullah sallamor. Toi endilla biyaram ziínor maze basito hoiye, de zontú zon dure táito hoiye, zonor hañsé zon no zaito hoiye, híinor maze no zai tákon, yián óilde Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor sunnot. Há, dua goro, nomaz bekkúne foro, góror maze nizor bou bibi loiyóre, bacca ókkol loiyóre, ki hoó de, jamat goríyore foro, zodi mosjidor maze no zon nanore behétor buzedde óile. Toi Allar zomin honóddin bon no óibo, mosjid ókkol honóddin bon no óibo, iín de asé toi Allar hékmot. Toi onora yián buzí sai, añára mosjid zeéñtte bon no goittám, añára hobar mosjidor maze zaiyóre nomaz foittám, fañs wokto nomaz hozone mosjidor maze adai goittám, híinoré báfibolla Allah taala añárare endilla ekkán musibotor maze félaiye de. Toi hétolla ze zagar maze hás gorí Malaysiar maze asé de báiyain, zetaráttu endilla honó alamot lage, háñcani, ya bade gaz zor, háñcani, gola bic, tóile onora zaiyóre mana cek gorí ai fariba. UNHCR or maze tará endilla mana nombor ókkol, yar bade clinic ókkol di raikké hókumotor torfóttu, dhoilla bodilla NGO ókkole, ar fúañti fúañti, zere góttu nela gola no goitto hoiye, héçe nela gola no goijjo, yián ekkán ediyar hókumotor hélaf, yar bade ziyán uggwá Muslim hókumot ibá itarar hélaf, yar bade ítara ziyán hoór yían ódode, eçé Malaysiar maze ódode alem ulama ókkol, dhoóñr dhoóñr mufti ókkol, alem ulama ókkol asé, ítarar mocuwarar sáte, ítarar fotuwar de mocuwara loire ziín gorér, iín gorér, hétolla ziínoré mani zon añárar uore wajib. Iínoré ehteram gorón nan, ediyar kanunoré ehteram gorón nan wajib. Ar báiyain zetará yar age tobligor ijtemar maze házir óila, yían arekbar hoó zadde, onoráttu zodi kitab dóile, héçe zai, ijtemar maze házir ói baade onorá zodi aijó foijjonto ibálla cek no do dóile onorá zaire cek lo, yían hókumote de asé beci yíanoré giya der, ehtemam gorér. Toi, وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. Incállah, onoráttu honó ekkán sual táile enore comment or maze leki fariba. Yar bade beci beci gorí share goró, kiyólla share goró dóile tuñí faida yíanoré de asé ar zonor hañsé barai dódde. Ar onoráttu honó sual táile ere comment or maze hoi fariba, incállah, onorá loire ankorib endilla oinno topic, oinno mouzu loiyóre dola óiyum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.